Minchia, mi stai a uno! A mentre che corrono come tanti pazzi! Ma chi è? Non ti fa Leo, stop! Volevo qui, permesso, permesso! Ma mica io sotto la macchina, ma perché guarda! Guarda che sta a fare con poco! Minchia, Carmelo è! Guarda che io! Oh, Carmelo! Che ti senti? Amore! Danni, danni, ma pavare! Senti, che leo ti do? Chi è danni? Ma con matti a te qua! Ah, vuoi, non che cantacchiare, ma che arrivati e chiama chi sto? Come ti portavo Ma la che ti senti, Carmelo? Siamo uniti che ne con motorino! Trova la carina! Oh! No! Te vai a oggi, siamo uniti! Ti batte, trovo! Ti stanno bruciando! Che vai a chiamare costura? Oh, dove vuoi? Allora ti brucio magari la macchina, ti! I carabinieri chiamo, sì, i carabinieri chiamo! Io chiamo, che sono un pugno d'uomo che danno fuori. Cazzo, fammi vedere la patente, forza, ne che patente? Ma facciamo la macchinetta nuova! La macchina pensa, che ci vuole un dottore? Io dottore inglese? Ma chi è americano sto dottore? No! Che danni voglio pavare! Sorry! Ora ti ritira la patente a te. Come? Sorry, sorry! Sono dici che sono capisco! Yam? No, io ci ho spiato i peri che là per buone. Buone? Forse è questione di batte, perché chi chi batte forse ce l'ho. Forse io sono batte, batte di testa. No, a testa, a testa per pigliare la pensione perché chiamano proprio. Ah, capire, capire! Che vai avanti a chiedere Furbo! Susiti. Che non era stato uno! Ah, muta, susiti, cacà. Un dotto io, dottore, sgraziato, susiti. Minchia, amara tu, amara io, a un Susiti. E chi non chiamano di vado a vero chiamavo. Chiamare tu. Susiti. A un forza, non muore. Non muore, non fare voce. Minchia, adesso ti sta... Ora ti pava, ora ti pava. Quando ci faccio io un bicchiere di acqua. Amonino, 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 la sei fottuto motorino, che ti interessa a te? Non è che ne ha rubato. Che allora, che cazzo vuoi? Ora ti pava, ora ti pava, cretino. Piuttosto dammi la patente, io libretto. E domani viene accompagnato dai genitori. Magari con E ne viene mai a fiera. Scappiamo! Lo scappiamo, che ti sta fare una situazione. Ma chi è? Se ne scapparono! Amonini. Cammina, cammina. Se ne scappare, danni come va? Ma che sono portato? Ci vuoi via un bernacchio? No, no! Abbiacilo, che fai? Te la metti ancora? Abbiacelo tu! C'è pensare magari la macchina! Signore, signore! Ci ho io. Domani ne vediamo a fiera! Tu ora, guardate sta cacciaio! Minchia, ci consumai la macchina, per davvero!